Kaiden, Mami? kom morgen met kan. Kom. Kan mij water alsjeblieft, Kaiden? Kom, mami. Zo, mami. Ik wil weer sturen hoor. Waar toen ook weer, mami? Palletjes aan voor mij alsjeblieft. Oké. 20 rand en maak het er niet zo hoor. Oké. Is recht zo, mami. Hallo, Hallo. hoe gaan het? Ik is alright en jij? Ik kan niet klaar nie man, Jana. Ik heb gedacht, wacht, ik ga weer door het kom maar. Ik heb zo lang klasse zien. Als je niet blij met te zien, Jana. Hey, ik is zo voor stress, mijn zuster. Als het, ja. Ik heb zo van geloofd. Hey, ik is nou worry, gezien. Ik denk, ja, ik vond het als je bij de is. Hoe gaat het? Ik is alright, niet die stress. Ik heb nog niet gezien, maar Die je lijkt kinders. zo moe. Wat maak je kinders? Je mij stress, ik was op die pillen moest nou. Ik maal ook moest nou samen die kalles met die vrienden. Ik en mijn zuster. Ja, je weet, Anna, dat heb ik ook wel goed gedaan. Maar ja, die Heer heeft mij verlost. Toen ik mijn hart voor die Heer geef, toen verlost hij mij van allerlei goede af. Je kan me zien. Ik zie het goed, ik zie het goed. Je ziet niet Maar het gaat nou baie tijd lang bij mij om die goed te trekken los. Jij wil nou weer beter nou, Nee, nee? dit gaat niet over dat. Had ik nog veel mooi zei, ik was genooi. Dus ik diep in die pillen, je weet, ons het dan samen pillen gepopt. Toen kom ik een dag en zij nooi mij die aan naar die dienst waar bij reis. Die aan toen ik getuigenissen hoor van die mensen. Toen besluit ik als die Heer dit vir die mense kan gedoen het, die verskillende goede. Toe weet wat? Ek het in 'n hoekie gesit. Toe die mense so getuig, toe dink ek hulle skimp op my. Sharon het seker vir hulle gesê van my probleme. Toe weet ek die Here het 'n afspraak met my. En vandag is ek spyt. Ek wil jou nooit so my dieselfde tyd nou om Sondag saam met die diens toe te gaan. Mens weet nooit nie. Wat die Here vir my gedoen het, kan hy vir jou ook doen. Ik zou samen gaan, maar ik hoop in een plek ook zo lang bij mijn lichaam. Zo ga je beter goed aan, nee? Ik kan op één plek te lang zitten, want ik moet buiten kan komen. Moenie waar nie die Here hy jou verlos, soos hy van dit wat hy vir my gedoen het. Ek is nie vir een oomblik spyt nie. Ek het 'n goeie werk, ek is 'n payroll. En je verstaat die zaak, nee? Die zaak is ja, zo heel dag zo'n story die. Nee, my sê Ik zit met die boeken die blijken heel dag voor die TV. Jy gaan nooit weer nodig hê om hulle te popie as jy die Here in jou lewe aangeneem het. My vriende, hy ons sien hoor. Dat is de weer. Ja, baie dankie man. Dat is mijn Ek gaan so afwas uit die wees. Dat is recht zo hoor. Sondag. Oké, Bye bye. zondag, bye. Alright, bye. Bro, ik hou niet van die dingen van mijn ma. Zo aangaan aan huis. En ze skel mij om net om pillen te gaan kopen. Ik is een jong dame. Ik raak al zo schaam als ze me moet sturen om pillen te gaan kopen. Nou, ik hou niet van dat die mensen gaan mij al aankijken als ik loop. Net om voor pillen te gaan kopen. Zie je? Ja, nee, dat is je wat ze doen. En ze moeten ook op verslaven zijn die pillen. En op het einde van de dag gaan ze jullie leven weggooien. En kijk als mensen buiten wat hun leven net zo weggooien van die pillen wat hun verslaafd is. Zo zijn we samen opbouwen. Maar en het lijkt ook niet de wijze je sturen aan iemand voor die pillen. Om te gaan kopen van, je soms gaan je aankijken dat jouw ma is maar net dit aan die pillen en ze wil niet meer omgeven voor jou. Dan gaan ik niet meer willen soms wezen. Die omstandigheden waar je in is zo. Dat ik denk het verkeerd wat je ma doen zo. Je ma zou maar weten dat ze moet haar recht. Je ziet op het einde van de dag, van het gaat jouw sjaal beïnvloeden, het gaat jouw schoolwerk ook beïnvloeden op het einde van de dag. Je ziet, zo. Ze moet rechtkomen, ze moet rechtkomen. Want ik denk, de reden komt ze zo als die mijn pa ze dood. Want net nadat hij dood gegaan is, een week nadat, toen begint ze mij te sturen voor pillen en goed te zien. Toen wordt ze verslaafd. Maar ja, ons ook maar de beste. Ze gaan op het einde van de dag gaan ze rechtkomen. Maar ze moeten beginnen opbouwen met die pillen. Ze moeten opbouwen om verslaafd te wezen met pillen.
Kaiden, Ma, as het jij? Kom je Ja, naar ma. toe, Kaiden. Kom je. Zal ik mee kan? ja ma. Je hoe weer stuur mee kan toe? Vaan toen ook weer, mami. Palletjes en mami gaan koop. Jo, mami, blijf pallen. Pallen. Mami, mij al 3 keer gestuurd voor pallen Dat nou. is die laatste man. Die laatste man. Nee, mami, nou, mami moet op met die pallen. Je weet, ik kan niet zonder die goede klaar komen, man. Nee, Laat je mami, met je mami, veel stress. mami is geboren met Jij dit. gaat lopen mij van die pillen. 20 Franse pillen. Jij loopt nou van mij van die pillen. Jo, mami. Jou groot nee, koop my pillen. Die kind daar waar regtig groot mense, ek weet nie meer nie. Die kan hulle nie meer stuur nie. Regtig. Laat nou die ouers nou in die huis in, die ma, ek is die kind. So gaan dit aan elke dag, ek is die kind, die kleintjie. Waar is die kind met my pillen? My kop is al seer, ek ken nou nie meer wakkie. Sy moet mos wel aankom, sy sal baie lank al weg vir die pillen. Waar is sy? Ai, nou eers. Mami, hulle het die Abby en Sarah nie. So lank geloop na Sarah toe. As 'n klomp poste. Mami, ek het by al over gekyk. Hulle het die. Ek gaan jou nou weer stuur. Jy gaan loop tot ek my pille my kry. Vaan toe Jy die gaan kant tot toe, jy mami. want toe van my pille nou. Jy kom nie tot sonder pille nie. Jy bel van my pille hè. Jo, mami, moet ek so ver loop. Jy gaan loop. Jy gaan ek as jou ma, jy gaan loop met my pille. Dan moet ek nog alleen loop. Dat jy want toe Ek gaan is jy 'n loop. meisie, mami. Dat jy want toe gaan jy loop sê ek vir jou. Ek soek my pille. Dadelik gaan jy loop, ek soek my pille. Jy is baie lank al weg van die pille. Jy kom nou eens ingewals. Ai, mama, ek is so regtig moeg. Ek is regtig moeg geloop. En my kop is seer. My kop is nou regtig seer. Ek is jy's mos die kind. En ek is die ma. Ai, laat ek maar aangaan, man. Ja, gaan en kom terug met my pille. Ai, die kind. Mense, ek weet nie meer. Wie is groot in die huis? Ek weet nie. Regtig waar. Die Here moet my help. Ek weet regtig nie meer nie. Sy is nou die oudste in die huis. Ai. Kom maar. Hello, girls. Hallo. Hoe gaan het? Wat is er uit in jy? Ik is alright, man, maar ik heb een klein probleempje, man. Ons luister. Ik wil jullie moet samen met die wand te lopen, alsjeblieft. So ver. Mijn ma heeft me gestuurd voor pillen. Kegelo, zijn my gestuur. Regtig. Vir pille. Ik ken die woord my hart Wat kry. ons sal saamloop. Kom binne. Hallo. Gaan het? Hallo. Kas gaat is alright. Hoe so? Je weet nog hoe ik het zie. Je weet zeker dat. Ek weet dit speel jy, maar ek het nie nou geld nie. Ja, ik nodig regtig my geld, juffrou. Ek het my laaste geld nou veel gee. Ja, I mean, ik kan maar sê ek ran 'n besigheid, ek het nodig my geld. Ek het nodig om stok te koop ook. Hoe dan gaan ek aan ander mense se Ek plan? het 'n honderrandjie wat ek hier wegsteek. Kan jy maar betaal? Maar dan moet jy nou uithelp because die land is droog hier buitekant. Ek het al all over gestuur van pille en niemand het nie. Ek dink jy het seker nog pille by jou, né? Ik heb daar zo een paar stok wat ik aan het, maar dat is eigenlijk een order. Hier was my maar 'n paar keer een kan sit. En dan vandaag ga ik nog die payment erbij krijgen. Want je vat nog weer op Next slot, man, hè? Next man vandaag. 350 tyd. Oké. Ik heb Want ek kan nou nie meer sonder die pille nie. Ek nee, dit weer teleurstelling. is 50 rand se groen en 50 rand se pink. Maak sommer een saak van my reg. Oké, ik kan het zo doen. Nee? Baie dankie hoor. Laat ik sakkelen, hè? Ek sal jy hier sakkel. Asai, Dankie my hoor. sak. Asai. Ai, die ras goed dan pille gekry nou weer. Waar is die mense van die huis? Jo, is doodstil. Waar is die vrou? Jee, die vrou sleden. Mercy. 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 Hoekom slaap jy dan? Ek kom maar veel vir die kerk. Ek gaan nêrens heen nie. Nee man, jy kan nie so maak nie. Ek gaan nie kerk toe nie. Ai, jene, ek kom maar reeds Ek vroeg. gaan maar op 'n ander dag. Ek maak my op by diepste slaap wakker nou.
Maar jy dan beloof jy gaan saam, vrou. Ik ga niet vandaag samen. Hoekom nie? Niet vandaag, hè. Next week zal ik samen gaan. Nee man, ek gaan jou help klaarmaak. Nee, ik ga niet samen. Hy, jyne mercy. Jou deur staan waar jy doop, jy lê in slaap. Maar Hier kinders, is die mekaar hier binnekom kyk hoe lê die goed huis so. Op die vloer. waar is Kaiden? Ai, my wereld. Die Waar is Kaiden? TV is weg. Ik heb niet te veel pillen gedronken voor mij. Waar is mijn Ek TV? moet sê, man ophou man. Ik zal moet redelijk ophouden, nou redelijk waar. Oh nee, dan raak nou eerst nog, kijk eens zo met, kijk hier lekker die binnenkant. Oh nee, ik zal moet ophouden. Kom sit net hier so vrou. Dis 'n baie ernstige saak, die hoor. Nee, redelijk. Wie die mense kon hier ingekom het, voor hulle moet ek in uitgedraai en hulle jou doodgemaak het. Dan kon mij ook weggedraaid. Redelijk waar. Doodgemaak het? Redelijk waar. Nee, hulle lê my nou regtig ophou nou met die pille man. Ik zal moet ophouden, redelijk waar. Ik zal moet ophouden. Ik kan nou niet kies niet, want dit is het eerste wat nou gebeurt nou. Jo, Mijn keer is opgemaakt. ek kan my nie indink nie. Sê nou ek het nou nie ingekom nie. Hy dan staan so want hy mense kom terug om hom Ik zie alles weggegeven. Kyk die leiers op. Ik heb Kaiden gelost bij de huis. Ik weet niet waar het eigenlijk. Dis al jou soekes moet optrek my Ik suster. zal moet redelijk waar. En jy wil jy nou ook eens kerk toe gaan, nie, ek weet jy. Ik heb die lust voor de kerk vandaag. Ek weet jy so mooi. Ek is toegeslaan. Ek het nie nou woorde nie. Die palletjes Ik is is nog mooi. hier in mijn achterkop. Ik kan niet kerk toe gaan vandaag. En ek wil ook aangaan want die tyd stap aan. Ek wil nou nie laat by die kerk kom nie. Ek gaan jou maar weer sien, hoor. Je is rechts zo. Okay, my suster. Oké, hoor. Goed gaan. Dank je hoor. Okay.